coup, aujourd'hui, on était un nouveau jour. C'était un jour sans soleil, c'est chelou. Ça faisait longtemps. Il pleut. Aujourd'hui, c'était un jour à la maison, je pense. Je vais sortir, je crois, là en haut. Il me cause pas. Você que tá levando. É? É. Olha pra frente, galera. Levanta bem o joelho. Agora, vocês vão fazer com a mesma perna, tá? Direito e esquerda, direito e esquerda, direito e esquerda, direito e esquerda, direito e esquerda. Isso. Vai fazendo a pombagueira, puxa pra cá, ó. Soir. Et je vais cuisiner, du coup je me suis dit si on se faisait une petite session à l'ancienne, genre je cuisine, il y a la musique, il y a les belles, je vais faire un truc très simple, je vais faire je crois une quiche, parce que là on revient à la maison et je pense qu'il va avoir faim dans son ventre, donc on va aller faire à manger mon petit amoureux. Donc j'ai fait un... j'ai pas grand chose, en vrai j'ai rien à la maison pour cuisiner. Non, je vais faire ça, j'ai qu'un moment, putain c'est lent. Attends, faut que je trouve une, faut que je trouve une. J'en ai un deuxième, sa mère. Bon, je vais couper les légumes, je vais essayer de les faire cuire d'abord, les faire un tout petit peu en ligne. Et après je vais les mettre en mode. Ça c'est le nouvel album d'Anita, il est génial. Je sais pas si t'aimes Anita, mais si tu la connais pas, tu la connais pas. Faudrait voir. Alors regarde, moi je veux pas les tuer, du coup je fais ça et elle va tout partir. Ah, il y en a une putain, la pauvre, elle est dans l'eau. Elle a sauvé, voilà. Je la vois pas, mais elle est sauvée. Ah, elle est sauvée. Allez cocotte, avec tes copines. Et ben avec tes copines, reste pas sur moi là. Allez, va là. Allez, les fourmis là, nous c'est bon, dégagez parce que c'est dangereux. Allez, tu dégages. Je
déteste cette planche à repasser. Ah, cette planche à découper en plastique, je la hais. Je déteste le plastique. Et en fait, j'en avais acheté une en bois. Et quand on achète les trucs en bois ici, qu'on les coupe, ne paye pas trop cher, c'est pas du bois de qualité, c'est en vrai du faux bois. Et du coup, elle s'est cassée super vite. Et aussi, elle a coulé. Parce que tout le monde la mettait près du lavabo, il y avait toujours de l'eau, du coup, le bateau. Mais ça, ça sera arrivé même avec une planche de qualité. Du coup, j'ai dû revenir avec cette planche-là que je déteste. Et ma coloc, il n'aime pas la planche en bois. Il y a 1000 ans, on m'a ramené des pâtes. Je les ai jamais mangées, mais je pense qu'elles sont bonnes parce que je les avais congelées. Par la terre pontard des dos. Arrête de pointer du doigt. En fait, comme elle est un peu vieille et je pense aussi pas assez détendue, elle fait que se casser. Regarde ce que j'ai ramené en France. Ding, ding, ding. Ça fait son chemin. Alors ça, je le garde. Tu dois savoir maintenant, tu me connais. Pour faire du papier sulfurisé. Donc j'attends qu'il sèche un peu. Et après, je le garde. Bon, maintenant, il faut que je prépare ce que je vais mettre dans la quiche. J'imagine de la crème, je sais pas, mais je vais mettre de la crème. Attends, je vais regarder sur internet. C'est le nouvel album d'une meuf que j'adore. Qu'est-ce que je vais mettre comme épices? Isso é muito rock and roll. Quando você for num show da Maldita, se você quiser, você pode colar essa calça. Mas é uma calça. Ah, isso é muito heavy metal, sabe? Sério? Por quê? Porque é preto e tem coisinhas, é coisa de rock, sabe? Sim, corrente. Eu sou uma menina do rock. Eu não falei disso porque... Sabe, essa questão de mistério, eu quero que você descubra muitas coisas depois. Tipo, depois do ano, você vai descobrir uma coisa, é uma outra, uma outra. Sempre uma novidade. Eu vou fazer uma... vou fazer uma coisa... Francesa que se chama quiche. Quiche. Tem que dizer quiche. Claro, minha mãe faz uma quiche muito boa. E vamos tentar fazer uma quiche boa como sua mãe. Na verdade, minha mãe faz quiche. Porque minha mãe nunca fez quiche. Vou fazer uma quiche de courgette. Como se chama isso? De berinjela. Talvez. Normalmente seria bom de comer isso como. Você quer me conquistar? É que isso você come como arroz, mas se você preferir macarrão. Pode ser feito. Não, como que é? Pode ser feito. Eu acho mais lógico, mais. Pode ser arroz, porque macarrão de noite não é muito bom. E agora? Estou há 2 semanas malhando para valer.
duas semanas malhando pra valer. Você fez duas semanas? Sério, sério. Todo dia? Sério? É o que eu vou aproveitar disso depois. Um presente, tá? Tá bom. Ah, vou falar em presente. Sim. Você vai me fazer um presente? Vou. Você quer ver um presente? Porque assim, eu vim e esqueci do teu presente. Aí quando chegou ali embaixo, eu falei, ah, esqueci o presente da Letícia. Aí comprei outra coisa. Eles não recebem. É bonito, amor. Eu nunca coloquei uma coisa. É, parece um papel, né? Eu nunca coloquei uma coisa com isso. Combina com essa roupa. Eu posso colocar? Combina com tudo. Combina com o vestido. Combina. Você pode até casar com esse tênis. Eu vou ser feliz. Eu não sei. É a canoa perfeita. Olha. Eu me sinto muito familiar. Ela pode correr na lagoa. Eu moro aqui. Eu moro na lagoa. Eu vou soltar. Você me deu até lá. Me deu pra cá. Procurando o homem. Oi, tudo bem? Deixa eu ver se você tudo bom. Boa lá. É muito bonito, né? Essa coisa não veio até aí.